Tar isteach. Ó. Glac suíochán is beidh mé leat ar an bhomaite. Ó, maith go leor. Hey! Hey! Cá leis an suíochán? Dúirt tú liom suíochán a ghlacadh. Le suí air, cad é eile a dhéanfá leis? Bhuel, le seasamh ort féin. Le rudaí a fháil anuas dá thuas ró-ard obair. Agus is scor ar bith. Níl agamsa fan ar chéad mheadar uaitse. Tá scrín thuas. Anois, cuir suas an chathaoir agus suigh. Céard? Ar an chathaoir. Ní hé. C'áit a bhfágaim an chathaoir? Faoi do thóin. Cuir ansin é. Agus suigh. Ó. Maith go leor. Anois, cad é a thug anseo inniu thú? Taxi Charlie Mac. Ní hé, cad é is féidir liom a dhéanamh duit? Cad é is féidir liom a dhéanamh duit? Cad é is féidir leatsa a dhéanamh domhsa? Sé. Níl 'fhios a'm. Thug leat sí go leor domh, b'fhéidir níos moille. Shamhlódh sé cúpla punt domh. Euros. Shamhlódh sé cúpla euro duit. Ó, bhuel, fair play to you. Beidh na lads breá sásta leis sin. Hey lads! Tá síob na bhaile againn! Na lads? Sé. Na lads. Sé Dick agus Fanny. Sin seachtar. Sé Dick agus Fanny. Sé Dick agus, bhuel, níl ach triúr acu ann. Sé Dick agus Fanny. Dúirt tú liomsa go raibh sé ann. Bhuel, níl ach Dick amháin ann. Dúirt tú liomsa go raibh sé Dick ann. Tá. Sé Fanny agus Dick. Ah, fan bomaite anois. Cé acu sé Fanny ná sé Dick atá muid ag caint faoi? Sé John, Fanny Antoin Mhóir agus Dick Mhac Willie. Dhia, bhí sé gnoitheach. Bhuel, éist, ní dhéanann sé difear cé mhéad Dick atá ann. Níl spás ar bith agam sa charr le síob a thabhairt daofa. Anois, cad chuige a dtáinig tú isteach anseo inniu? Mar go raibh sé druidte inné. Ó, bhuel, bhí. Cuir mar seo, cad é atá de dhíth ort anseo inniu? Fan. Thug bean an tí liosta domh. Liosta. Arán, bainne, siúcra, condoms, mince, Gabh mo leithscéal. Condiments. Bananas, oranges. Ní seo siopa. Tá fhios agam sin. Mar cad chuige a raibh tú ag léamh amach liosta domh? Mar tá ceist ann cad é a bhí de dhíth orm inniu. Anseo. Cad é atá de dhíth ort anseo? Níl a dhath de dhíth orm anseo. Bhuel, níl a dhath ar an liosta cibé. Bhuel, cad chuige a dtáinig tú isteach mar sin? Mar gur chuir tusa litir amach agam ag iarraidh orm theacht isteach. Ah, litir. So, cad é a bhí sa litir? Níl fhios a'm. Rinne mé dearmad de. Bhuel, bhuel, cad é a bhí an litir faoi? Níl a fhios agamsa, le tusa a chur amach agam é. Ó, in ainm Dé. Dú d'uimhir slándála sóisialta mar sin. Cad é? D'uimhir PPS. PPS? Cé fá dtaobh dó? Bhfuil sé agat ansin? Níl. Níl? Níl. Cinnte le Dia tá uimhir PPS agat? Tá. Tá, dúirt sé liom ag an am é a chur in áit shábháilte fosta. Ach chuartaigh mé an teach ó bhun go barr agus níl sé ann. Ó, tá in áit shábháilte cibé cá bhfuil sé. A Sherry, tá lá fada ag dul a bheith agamsa leatsa. An bhfuil lá eile chomh fada céanna? Arú, Níl mé ag dul le áit ar bith leatsa. Oh bloody right nach bhfuil, beir liomsa mar é. Ní sin a bhí i gceist agam. Anois, muran tú domh d'ainm b'fhéidir go mbeinn ábalta a theacht ar eolas ar an chomhrá seo. C'ainm atá ort? Jay. Dúirt mé c'ainm atá ort? Jay. Dé a bheireann siad ort sa bhaile? Sé. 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 Jay. Bhuel, tusa bodhar. B'fhéidir ar chosúil leis an tú féin atá bodhar. Jay atá orm. J A Y. Ó, Jay! Ní. Sé. Jay. Jay cad é? Jay go díreach. Jay go díreach. Jay, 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 Jay cad é? Jay. Jay Dick Ann Fanny Mhóir. Gabh mo leithscéal. Cé Dick an Fanny Mhór? Éist, níl fhios agamsa cé Dick an Fanny Mhór. Níl, bhfuil sa seo, níl a fhios orm, níos lú den bhás a chaint sin uaitse. Cé tú caint? Dick mé hé, an abha hé, mo hé mhór, agus Fanny D'ainm, d'ainm agus do shloinneadh atá a dhíobháil orm go sin. Dí nár dhúirt tú sin? Mar é anois. Jay Walker. Jay Walker. Sé. Ní dhéanfaidh mé trácht ar bith air sin, trácht Jay Walker, Jay, Jay. Á bhuel, tá tú agam anois ar chóras measaim. Dáta breithe. Lá a rugadh mé. Agus cén lá sin? Dé Máirt. Ní hé. An dáta a rugadh tú. Ó, an naoú lá fichead de Feabhra, 1964. Agus d'aois? 14 bliana. Tá tú giota maith níos sine ná sin. Bhuel, ní raibh agam ach 14 breithlá. 68, 72, 76. Tuigim, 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 tuigim. Tá tú 56 bliain d'aois. Bhuel, tá mé thart le 56 bliain d'aois. Ní raibh agam ach 14 breithlá agus 14 chóisir. Right, bhuel, de réir seo, cuireadh litir amach agat ag iarraidh ort teacht isteach le d'iarratas don 350, sin an ráta dífhostaithe Covid a phlé. Ó, tá sin fíor, a chigire. Níl mé ag obair san am i láthair. Tá mé cocoonáil. An raibh tú ag fanacht sa bhaile má tá tú cocoonáil? Ó, tá mé ag fanacht sa bhaile, tá mar sin, tá bhuel. Cha raibh mé fiú amháin taobh amuigh den pharóiste, a chigire. Cha raibh mé fiú amháin i Leitir Ceanainn. Right. Ok, mar sin. Ah, tchím anois. Tí, raibh tú, raibh tú dall roimhe seo? Eh? Agus tá tú bodhar anois, sílim. Mór tráth nach raibh mé bodhar. Look, tchím go raibh siad ag lorg CV uait. CV? Sé. Á, bhí, ach ní raibh mé ábalta é a fháil, a chigire. Chuartaigh mé an teach amháin go barr fosta. Ó, bhí neart TVs ann, CDs, DVDs, JCBs, RSJs, CBs, BJs. Más ní raibh ceann acu sin agam le fada. Ach ní raibh CV ar bith le fáil. Tig all leat é, cibé. Curriculum vitae. Curriculum vitae? Tá mise ag déanamh go raibh ceann acu sin ag mo dheartháir am amháin. Ní fiú fliuchadh. Bhuel, tá ceann de dhíobháil ort má tá tú ag cuartú post. Ó, bhuel, caithfidh sé go bhfuil ceann agam mar go bhfuil post agam. Tá post agat. Tá. Ó, bhuel, níl tú oiriúnach don 350 a fháil, mar sin. Cad chuige? Bhuel, mar go bhfuil tú ag obair. Níl mé ag obair. Bhuel, nach bhfuil tú i ndiaidh inse domh go raibh post agat? Tá. Ach ó mhaidin ó Luan go hAoine. Bhuel, níl tú oiriúnach leis an 350 a fháil má tá post agat. Tá post agam. Níl. Anois, bog ar aghaidh. Tá daoine eile ag fanacht. Ah, éist, éist, éist. Ní dhéanann sé difear ar bith dá mbeadh sé social differencing. Tá san. Ní théann sé isteach an tí níos mó. Caithfidh sé, caithfidh sé deireadh agat taobh amuigh den bhocsa anois, taobh amuigh den doras. Cad é tá sa bhocsa? Bhuel, níl mé ag fáil an seirbhís chéanna. Seirbhís chéanna? Sé, an post, fear an phoist Pat. Fear an phoist Pat. Bhí sé ag tiomáint veain mór agus mharaigh sé mo chat. Fear an phoist Pat. Agus mharaigh sé mo chat. Fear an phoist Pat. Mór an truaighe nár mharaigh sé tusa. Ó, i gceart mar sin. Cá háit a raibh muid? Ara bhí tú ag inse domh nach raibh mé i dteideal den €350 siocair go mbíonn fear an phoist Pat agam agus nach dtiocfadh muna muna raibh mé ábalta theacht ar CV ná Curaclam Liam Mhicí mar a deir tú féin. CV. Sé sé an rud atá an CV ná mar a dúirt tú féin Curaclam Liam Mhicí. Curriculum vitae. Bhuel, is é an rud atá ann ná cur síos ar d'eolas uilig, ar d'oideas, má tá oideas ar bith agat, taithí oibre, cáilíochtaí agus é scríofa síos i gcúpla leathanach mar sin. Ó, agus Creid a bhfuil sa cheann acu sin? Bhuel, thiocfadh leat dul isteach sa DLDC ná suas ag Muintearas ansin ná ag an Údarás agus ná sna rannóga agus thabharfaidh siad sin lámh chuidigh duit ceann a líonadh isteach. Ah bhuel a chigire, you see, dá leanfainnse sa bhaile anois agus gan a phingin liom, agus dá leanfainnse beathaí bean a' tí agus sin a ráit léithe, bhuel, ní bheadh sí sásta. Bheadh judicial inquiry ann. Eh? Judi, oh sea. Right, bhuel, fan second. Bhfuil tusa pósta? Tá, níl. Níl mé pósta, tá muid inár gcónaí le chéile. Á, ní phósfaidh sí mé, ní ghlacfaidh sí mo shloinneadh. Walker? Sé. Sky atá uirthi. Sky, Sky Walker! Agus bhí muid fá choinne imeacht thar sáile fosta nuair a bhain an €350. Ó, mhothaigh sí mé. Ó, thig le na mná a bheith géar ceart go leor. Tá ceann agam féin agus ní bhíonn tú choíche ábalta iad a shásamh. Labhair ar do shon féin. Tá mise breá ábalta mo bhean a shásamh. Ansin a bhí mé á mhaíomh anois agus cibé, níl cead agat imeacht thar sáile. Says who? An rialtas. Agus iad sin atá de dhíth. Thiocfadh leat a rá go bhfuil tú ag obair daofa mar ealaíontóir. Ag tarraingt an domhain. Tá, tá, tá. Níl mé ag rá. Bhí uait, bhí. Arú, as tú anseo, tá go maith agam do chuid eolas a chur isteach sa chóras agus go luath is atá an CV sin agat, caith isteach agam é. Right. Will do. Right, tá d'ainm agam, J. Walker. Dáta breithe an naoú lá is fichead den dara mhí 1964. Fireann. Anois, cá bhfuil tú i do chónaí? Sa bhaile. Aha. Cad é do sheoladh? Íosa, bhuel níl mo sheoladh agaibh. Bhfuil sibh chun litir eile a fhágáil ná goidé? Níl mo sheoladh daoibh. Tá sé de dhíth orm le d'iarratas don 350 a líonadh isteach. Ó, tuigim anois. 9. 9. An Baile Mór. An Baile Mór. An Bhaile Mhóir. An Bhaile Mhór. Baile na Mór. Baile na Mór. An Baile Beag. An Baile Beag. F O. F O. F F. 69 P W. P W. P W E. P W E. Ó, tá an seoladh sin ag teacht aníos sa chóras cheana féin, faoi ainm difriúil le Siúlaí ainrialta. Ara sin m'ainm i nGaeilge. Ach deir sé anseo go bhfuil tusa ar an dól le na blianta. Tá mé! Mar nuair a sibh ábalta job mar is ceart a aimsiú domh. So tá mise ag déanamh go bhfuil €350 seo tuillte agam. Bhuel, sin do cheird. Cé? Bhfuil leabhar foilsithe agat go fóill? Níl. Agus bhí mé go díreach réidh le leabhar dánta a fhoilsiú fosta nuair a tháinig an lockdown seo isteach. Mar sin, mar a dúirt mé, tá mise ag déanamh go bhfuil an €350 seo tuillte agam. Caithfidh job a bheith agat agus go bhfuil tú dífhostaithe mar gheall ar an Covid-19 sula bhfaighidh tú 350. Tá mé dífhostaithe! Nó má ní inste go raibh mé réidh le leabhar dánta a fhoilsiú. Leabhar breá fosta. Ach tháinig an ordú dianghlasála seo isteach. Agus rud eile dó, chuir mé isteach ar an íocaíocht Covid-19 seo mar go raibh job agam agus chaill mé é, siocair an ordú dianghlasála seo. Éist, níl a dhath a thig liom a dhéanamh duit. Tá mé buartha. Ó, no, no, fan, fan, fan bomaite. Tá seo suimiúil. Tá comhlacht ag lorg file le feachtas fógraíochta a dhéanamh daofa. What's it? Gary Nobuya, níl sé difear go bith. Bhfuil suim agat ansin? Cad é fán ordú dianghlasála seo. An dtig leat oibriú ón bhaile? Cha dtiocfadh. Tá mé sheasamh mar an teach a leanas sa Dáil. Tá daoine isteach is amach achan bhomaite den lá. Bhuel, níl mé go raibh tú ag cocúnáil. Bhuel, bhí mé ag cocúnáil ag Bhuel, nach raibh go mar tá sé anseo le labhairt leatsa, nach raibh? Agus ar scor ar bith, níl mé, níl mé ag filíocht is a cosúil leis sin. Tá mo chuidse ealaíonta, proifisiúnta, soifisticiúil, fealsúnach, cosúil leis an bard is fearr acu. Bhuel. Shakespeare. I am. Shakespeare. Well I am. Well you're not. So glacaim nach bhfuil suim ar bith agat i bpost seo a ghlacadh mar sin. Bhuel fan bomaite anois. Cuir i gcás a chéad iarraidh, dá nglacfainn an job. Dá nglacfainn é agus, bhuel, ansin dá gcaillfinn é. Tá fhios agat. Dá bhfaighinn an sac ná rud inteacht mar sin. An mbeinn i dteideal ansin don €350? Ní bheidh. Caithfidh an chomhlacht nó d'fhostóirí a chuid doirse a dhruid agus deireadh a chur le gnó ar feadh seal. Ó, nuair a chuireann tú mar sin é, tchífidh tusa go bhfuil mise breá fóirsteanach don €350 seo. Agus goidé an dóigh a n-oibreann tú sin amach? Bhuel anois, mar a deir tú féin, nach bhfuil mé ag obair mar ealaíontóir, ag tarraingt ar deoir, mar a deir tú féin, agus nár dhruid an rialtas achan doras dá bhfuil sa tír? Touché! Ní hé, is mise J. Sin sé! Agus sin é. So, D, D, A minor, G. Ceol mé cúpla amhrán. Seo amhrán a a d'fhoghlaim mé arís le linn Covid. Rinne mé go glan dearmad de nuair a bhí an aimsir mhaith againn agus tá an aimsir galánta againn anois le samhradh beag fosta so seo amhrán an bháid. Bím ag amharc amach achan lá ar na bádaí amuigh ar an abhainn so. Tráthnóna breá álainn sa tsamhradh, Bíonn an smál ár rith ag gabháil cheoil, Is bhí loinnir na gréine san uisce Nuair a d'fhág muid an cladach faoi sheol. Ó d'imigh an bád fríd na tonnta, Chomh lúfar le cú sa Ghleann Mhór, Is ba ar na seolta na n-eala A shnámhas ar bharra Ghaoth Dobhair. Tá Dónall ag oibriú na seolta Agus Séamus é féin ar an stiúir Is tá aoibhneas an tsaoil ar na páistí Ag éalú go héasca chun siúil. Tá rónta ina luí ar an chladach 's tá an faoileán mór geal ar an trá. Is lá aoibhinn inniu daoibh a pháistí Ag dul trasna na mara sa bhád Is lá aoibhinn inniu daoibh a pháistí Ag dul trasna na mara sa bhád. An chéad amhrán eile a cheolfas mé seo amhrán a d'fhoghlaim mé le Caitlín sa rannóg seo, Brídeog Ní Mháille. Is a Bhrídeog Ní Mháille 's d'fhág mo chroí cráite 's chuir tú ar an neamhais trí cheartlár mo chroí. Tá na céadta fear i ngrá léi D'éadan chiúin Is go dtug tú barr breá ard ar thír Oirghiall más bhí. Níl ní ar bith is áille ná an ghealach os cionn an tsáile. Ná bláth bán na n-airne Bhíos fás ar an draoi. Ó siúd mar bhíos mo rogha-sa níos trilsí le breith Béilí malla ná hear ná neart na riabhlaí. Is bóthar deas ó Mo thriall chun mo phósta. Is ní buan i bhfad beo mé muna bhfaighidh mé mo mhian. A chluaise 's a stóirín, déan réidh. fear eile pósta is gan í bheith liom. Ag taisteal 'na bhaile dom 's mé ag amharc amach ar an mbealach fan cheantar Ghaoth Dobhair. Bhí mé ar shiúl ar feadh bliain is tá ag pilleadh ar ais chuig mo theaghlach 's mo chairde is mó. Chuaigh mé thar sáile, thar sáile liom. Bhí áthas is ionadh orm 's mé ag gabháil liom. Á ó á, tig cruaidh ar mo shlí. Ar ais go Gaoth Dobhair bím mo ghuí. Go Gaoth Dobhair bím mo ghuí. Ag dul thart ar an Earagail bródúil ard, gaineamh is lantana í. Don ghaoth lem thaobh is míneachan os m'chomhair, beidh mé ag druidim ar an bhfána gan mhoill. Chuaigh mé thar sáile, thar sáile liom. Bhí áthas is ionadh orm 's mé ag gabháil liom. Ar ais go Gaoth Dobhair bím mo ghuí. Chuaigh mé thar sáile, thar sáile liom. Bhí áthas is ionadh orm 's mé ag gabháil liom. Á ó á ó á, tig cruaidh ar mo chroí. Ar ais go Gaoth Dobhair bím mo ghuí. Go Gaoth Dobhair bím mo ghuí. Míle buíochas daoibh uilig as ucht teacht amach. Cé nach bhfuil an oiread sin ann cionn is go bhfuil Covid-19 ann, ba mhaith liom buíochas a thabhairt do Oíche Chultúrtha, d'Ealaín na Gaeltachta, Údarás na Gaeltachta is Roinn na Gaeltachta. Ba mhaith liom buíochas mór a thabhairt don Amharclann, go háirithe do Mhuireann Seosamh, a thug tacaíocht mhór dúinn inniu. Seo uilig a chur i gcionn a chéile. Buíochas mór do Ghearóid a chuir isteach saothar mór sa taifead seo. Go raibh míle míle maith agat a Ghearóid. Agus tá saothar go fóill aige seo a dhearadh agus é a chraoladh go gasta agus a thig linn. Ba mhaith liom buíochas a thabhairt daoibhse as ucht teacht amach. Ba mhaith liom buíochas a thabhairt don Amharclann agus go háirithe do Bhord Bainistíocht, Paul agus. Tá duine maith na doirse ag druid fosta. Ba mhaith liom buíochas a thabhairt do na ceoltóirí. Emma, go raibh míle míle maith agat. Megan Ní Enda, go raibh míle míle maith agat. Agus Gal, mac mo mhate, BJ. Agus fosta. Cha dtig liom dearmad a dhéanamh de mo chomhghleacaí thuas anseo agam agus bhí 's aigesean a chuid línte buartha nach raibh 's agamsa mo chuidse a Cholm, cibé áit a bhfuil tú. Agus go raibh maith agaibh agus coinnigh slán agus coinnigh sábháilte agus go bhfeicfimid sibh gan mhoill, cé nach mbeidh mórán istigh, táimid ag iarraidh seo a thoiseacht mar is ceart, daoine a bheith istigh agus rialtas, le bhur dtoil, tabharaigí níos mó ná 50 duine dúinn. Tá sé deacair go leor. Tá daoine ag caint fá na pubs agus na beárannaí agus tá siad ag caoineadh go bhfuil siad druidte. Tá an ealaín go tábhachtach agus le bhur dtoil, le bhur dtoil, amharcaigí ar na huimhreacha. Thig linn níos mó ná 50 duine a choinneáil. Tá seo níos fearr ná eitleán. Agus ní raibh aon duine ag casachtaí anocht. Go raibh míle, míle maith agaibh.